Berikut dari Mak Pakai Siri Jambangan Meja Belakang, jadi papanjang ka lagu nan ko sampai ka bana ko bajayo, tingkap dek urang ka tanam, bilah kan kubua, tolong bajalah, sakik bana udah pakai siri bajabutan. Dapek hiasi udah, Tigo sapi Pado batambah lalai nan kanduang, oi amak, oi abang, kasiah batambah pakiah, oi nan kanduang, oi amak, oi dalam. Karang badan den lalai nan kanduang, oi amak, Yo, selamat datang dari Adik Depi Bolodo sarato rombongan tu, kawan. Salamaik baguru sadang, silakan barabek. Dari Yang malihat, silakan barabek. Selamat datang, Mak. Silakan marapat. Selamat berguru sama juga. Sarato rombongan dia. Tangan tu, selamat datang. Dari Malinggang, sarato dari Pangupi Galado, rombongan jadi tapanjang kalagu ko salamaik berguru sama sokot, katakan ucapan salam dak bibak dan sisi. Tapi salam dari Daim Kota sarato dari Galado, Malinggang, rombongan Lubang tu datang dari Malinggang, selamat datang. Apak, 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 selamat datang. Mak Jo, Bapak Jo, dalam dunia. Ina. Partamo ko dari Mak Panjang Siri, Mak Baru Rombongan di meja balakang, jadi bapakat ka Ungku Satu, Jurang Bila baliak, cuma sabalun Ina kateh, bapantun Uda pakai siri ciek, didanga tolong dangatan. Utuik barik, tambang ka barik, kudo diparik, kanai gatah, sayok sahalai tabangan duo. Lah lenggang bumi jo langik, lah tabukuang nagari Makkah, Ina ka Uda pakai siri bumbuang duo, baitu buleh. Dari Uda Intu Kapek, Datu Rajo Mak Lenggang, Rajo Pang sarato Daun Jambu jadi bapanjang kalaguan ko, kateh jo lah Mila baliak bola keluarga. Sambia Mila manyantian namo Uda pakai siri di jambatan, bawa ampun Uda patang di sini, di jambatan. Lanjut kita dengar. Sabanta Mila. Dibuka dari dalam ko, Pak Wi sarato Pak Doktor Barapak, Pak Doktor Barapak, Barapak jadi bapanjang salam ka Jepang, ka nan basamo salam itu terus bagus untuk atau salam dari Pak Wi, bukan kawan dari Pak Doktor. Sasudah Mila tapi sabalah tukang awak, tiga puluh sabalah tukang sabuang. Duduak adapan inan pandai nan kanduang. Ayo bajang, Oi, sakanduang dapek, oi, nan kanduang, oi, yang kanduang. Sampai ka bandar nan kanduang, oi, nan kanduang, oi, yang, oi, kanduang. Dari Mak Inggang Jerman, Mila, sadang bulehlah Mila kato, di papanjang kalaguan ko tu pas kato pasan dari Mak Inggang kabake Mila, sakiro Mila katahui Mak Inggang lah lalok barubah taduo. Tibo dak den takato, dijago pun Mak Inggang, diajak-ajaknyo Mak Inggang kamari ka Simpang Baraban. Ado Mila rago tangan di siko itu kecek lo. Kini duduak di siko dah jampang lo mulai duduak. Samo jo kandak dari Mak Inggang Jerman dari Gaduk, dari Mak Pati Siri tigo sapilih jo kawan-kawan di balakang, jadi papanjang kalaguan ko alun puih kami manangkuak Mila ko lai sampai ka balakang jo Mila.